Irooj, jar kōn Jetōb Kwōjarjar aṃ bwe en ṃakūt ilo am itok im nōbar, kautiej eok Anij juon Anij eo me eḷap. Lotok kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ Irooj Anij ilo am itok im anemkwōj meḷọkḷọk men otemjej. Kōmij itok bwe kōmin kautiej eok im tōbōḷatak eok, wūjtak eok Anij juon Anij eo me ekajoor. Lewōj iien in ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen. Ej leḷọk nōbar eo eṃṃantata ñan Jisōs. Hallelujah. Eḷap aṃ tiljek ko Irooj. Juṃae ro ri jerọwiwi. Tōl kein ñan unin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej kōj pād jān kwe. Eḷap tiljek doon. Eḷap aṃ tiljek ko Irooj. Juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm Irooj. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej kōj pād jān kwe. Aṃ jota ḷap im ḷap. Aṃ jota ḷap im ḷap. jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap, O Irooj. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōk. Aṃ jouj eḷap im ḷap, O Irooj. Aṃ jouj, O, aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap, O Irooj. Aṃ jouj, aṃ jouj eḷap im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōk. Aṃ jouj eḷap im ḷap, O Irooj. Ilo itino, ilo itino, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo kwōj pād. Ilo itino, ilo awa elu rej kōttar kōn an jeḷā eo eḷap ḷap. Ilo itino, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo kwōj pād. Ilo itino, ilo awa elu rej kōttar kōn an jeḷā eo eḷap ḷap. O, kōn an jeḷā eo, kōn an rokainikōn, kōn an jeḷā eo Kōn an ukur eo, kōn an lobejjab, kōn an jeḷā eo eḷap ḷap. Bar juon alen ilo itino, jen ṃōk. Ilo itino, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo kwōj pād. Come on, church. Ilo itino, ilo awa elu rej kōttar wōt kōn an jeḷā eo eḷap ḷap. O, kōn an jeḷā eo, kōn an rokainikōn, kōn an jeḷā eo. Kōn an ukur eo, kōn an lobejjab, kōn an jeḷā eo eḷap ḷap. Jen ṃōk jeḷā eo. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōṇaan jeḷā. Ewōr jete kōṇaan jeḷā eo? Jeḷā eo. Kōṇaan jeḷā eḷap ḷọk kōn ñan e. Ikōṇaan jeḷā eo. Jeḷā eo, jeḷā eo. Ikōṇaan jeḷā eo. Ikōṇaan jeḷā eo. Ikōṇaan rokainikōn. Ikōṇaan jeḷā eo eḷap ḷap. Ikōṇaan ukur eo, ikōṇaan lobejjab, ikōṇaan jeḷā eo eḷap ḷap. Jeḷā eo, itino. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōṇaan jeḷā eo. Jeḷā eo, ikōṇaan jeḷā eo. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōṇaan jeḷā eo. Ikōṇaan jeḷā eo, ikōṇaan rokainikōn, ikōṇaan jeḷā eo eḷap ḷap. O, ikōṇaan lobejjab, ikōṇaan jeḷā eo eḷap ḷap. Bar juon alen jeḷā eo. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōṇaan jeḷā eo eḷap ḷap. Come on, sis, jeḷā. O, ikōṇaan jeḷā. Jeḷā eo, bro. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōṇaan jeḷā eo. Ikōṇaan jeḷā eo, ikōṇaan rokainikōn, ikōṇaan jeḷā eo eḷap ḷap. Ikōṇaan ukur eo, ikōṇaan lobejjab. Hallelujah. Jen lōñ kōn ṃaan, kotak peiṃ ilo arro lelōñḷọk nōbar. Joortak eṃ. Bar juon ippān doon. Hallelujah. Ñe kwōj jokwe ilo neba, jokwe ilo ña, ilo ña. Ij lewōj eok, ij joortak eṃ. Aet, nōbar e, leḷọk e. O ānbwinniō ej tempeḷ, o Daddy, ilo ña. Ij lewōj eok make kōjerbal eō, erbal eō, kwe eo utiej im ḷap. Aet jen lōñ ñan ṃaan ilo arro bar joḷọk jidik iien im leḷọk nōbar ñan e. Meḷọkḷọk men otemjej Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Aet Irooj Jisōs. Aolep men ren nōbar eok Irooj. Aiboojoj. Bar juon ippān doon. Al jān tuṃ ilaḷ in būruō. Ilo arro kotak peirro im leḷọk utiej ñan Jisōs ilo jọteen in. Hallelujah. Bwe jen kwe aolep men, im ilo kwe aolep men, ej tōllọk im aiboojoj. Kwe eo utiej im ḷap. Aet jen lōñ ñan ṃaan lelōñḷọk. O, kautiej. Bwe jen kwe aolep men, ij lo kwe aolep men ej tōllọk im Jisōs aiboojoj. One more time. Kwe eo utiej im ḷap. Kwe eo utiej im ḷap. Aet kotak ainikien nōbar ilo jọteen in. Bwe jen kwe aolep, im ilo kwe aolep men, ej tōllọk im aiboojoj. You are worthy, worthy, you are worthy of it all. You are worthy of it all. Oh, from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Bar juon ippān doon, you are worthy, you are worthy of it all. You are worthy of it all. Oh, from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt ej aikuj jar. Jeḷā kwe ro ear kobatok ilo jọteen in bwe en elōñ eddodo ko, ak elōñ nañinmej ko kōjro ar itok kake. Ewōr juon kūtnōj, 2000 iiō ko remootḷọk, ear toto ioon debwāāl in bwe kōjro en maroñ in lo freedom, kōjro en maroñ in anemkwōj ilo arro jab mijak. Bwe ewōr juon arro kōjatdikdik. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt ej aikuj jar ilo jọteen in. Bōk aṃ peran, wōnṃaantak, Joseph's family. Hallelujah. Ilo kajjitōk ippān rikaki rein, kōrā in rikaki rein, bwe ren jar ippān rein. Hallelujah. Aet, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Nōbar eok Irooj, ilowaan music wōnṃaanḷọk. Bar juon ippān doon. Jen lōñ ñan ṃaan. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Hallelujah. Ilo arro jibwe pein armej enaaj pād iturin. Nōbar eok Irooj. Hallelujah. Kajjitōk ippān ta ṇe ej kōṇaan bwe kwōn jar kake ilo jọteen in. Ilo arro itok im errā ippān doon kōn men in aikuj kein aer. Rikaki Almi, itok im tōl kōj ilo ad kotak men in aikuj kein. Ijo kwōj pād ie, wōnṃaanḷọk wōt im. Hallelujah. Jenaaj errā ippān doon. Hallelujah. Irooj, naan kein aṃ rej ba bwe ijo ruo im jilu rej pād ie im rej errā ie, Anij kwōj pād ijo. Im Anij, kōmij errā ippān armej in anmiiñ, armej in anmooṇ, kōmij kaṃṃoolol eok Anij, bwe kwe wōt Anij kwōmaroñ in uwaake kajjitōk kein am. Kwōmaroñ in kwaḷọk aṃ aiboojoj ñan rein Irooj rej kūr ilo etan Nejiṃ Jisōs Anij, kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Irooj Anij, kwōj Anij in kapin am kalliṃur. Kwōj ba bwe ñe kōm naaj kūr Irooj Anij, innām kwōnaaj uwaak kōm Anij. Lewōj kajjojo ilowaan ṃwiin Anij. Lewōj aolep men in aikuj jān men eo edik ñan men eo eḷap Anij. Kōmij juon wōt im kōmij tōmak eok im lōke eok Anij. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Jouj emaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs? Jouj emaroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon? Hallelujah. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jet ej kaṃṃoolol ilo jọteen in ej ba amen. Hallelujah. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ bwe kwōlukkuun jeraaṃṃan ilo jọteen in rainin. Ak koṃ maroñ jouj im jijet. Ekwe, ij itok bwe in kwaḷọk juon kajjitōk, ewōr ke juon ej kab first time in aṃ kobatok ilo service kein, ilo jọteen in, ilo King's Springdale, ewōr ke juon ej kab first time? Ij tōmak. Jouj ej family ilo jọteen in. Amen. Hallelujah. Im jouj jemaroñ ke leḷọk juon karuwainene ñan kōjwōj, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, meñe rej jab pād ijin, founder eo ad, Doctor Marocco, Pastor Colin, kobaḷọk ippān Pastor Tajen im Pastor Pete. Im barāinwōt rikaki ro me rej lale kōjwōj ilo Springdale in, Pastor Yoji im Minister Tata. Koba aolep rikaki rein ilo Northwest im aolep rikaki. Ñan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar likūt iien ko reṃṃan im kobatok ilo iien kabuñ in ad ilo jọteen in rainin. Ekwe, jenaaj lale ta ko rej kōṃṃan ilo allōñ in im ilo wiik in. koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Im 18 raan ñan 20 raan, King's Kids Ministry kōṃṃan aer camp ilo Camp War Eagle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, kepaakḷọk Minister Jefferson ak kōrā rikaki Joy. Hey parents, it's almost Easter. We need y'all's help getting candies and prizes. And you can drop them off at the Next Step table. Thank you and God bless. Bye! Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Spring Del Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Aet, leḷọk bar bwijin bwijin kabbokbok ñan Anij. Amen. Ewōr jet epojak in leḷọk ilo jota in en ba amen. Ekwe, kōjro itok bwe kōjro en bar ekkat ilo aō bar kakememej kōjeañ jān naan kein an Anij ilo Gospel Matu, 6 jebta im 33 eoon. Ej ba, koṃwin pukot ṃokta elōñ eo an im ankilaan, im enaaj kwaḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Amen. Kwōjeḷā ke ej ankilaan Anij bwe kōjro en ekkat ine, ebajjeet kōnke elōñ jerbal ko kōjro jab jerọwiwi kaki. Ak jej aikuj in peḷḷọk peirro ilo arro pukot ankilaan Anij, ilo arro katōk juon ine ñan tōpar rein nukur im rein ṃōttarro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ak koṃwin pukot ṃokta aelōñ eo an im ankilaan, im enaaj ta, kwaḷọk men otemjej ñan koṃ. Koṃwin jab inepata, aolep ren ba, no, don't worry. Ej ba, koṃwin jab inepata kōn ilju, bwe ilju ebwe kōn inepata ko ie. Inepata ko an rainin rebwe ñan rainin. Meḷeḷein bwe Anij ejeḷā future eo arro, ejeḷā ta ko kōjro ej aikuji, ejeḷā ta ko kōjro ej kōttōpari ñan plan im ñan ta ko kōjro ej aikuji im kōttōpari ñan baaṃle ko arro. Eḷaptata rein me nukurro im rej jañin jeḷā kōn Irooj ilo kajjojo state kein ak kajjojo jikin kein. Leḷọk eo arro ak ine kōjro ej katōke kiiō, kwōj ke kaṃṃoolol Anij ke elōñ rej roñjake naan eo ilo Ṃajeḷ. Amen. Elōñ rej roñjake ilo kajjojo state kein. Rikaki rein me raar ilọk jān ijin, jej lo jerbal kein reṃṃan rej waḷọk im jej roñ testimony in testimony kōn aer kōṃanṃan ankilaan Anij im aṃ kōṃanṃan ankilaan Anij. Amen. Im kōjro naaj ekkat ilo jota in rainin. Kwaikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Wow. Ilo ke Anij ej lukkuun eṃṃan ñan kōjwōj im vision in epād ijin. Hallelujah. Kwaikuj envelope, kotak peiṃ. Kaṃṃoolol aolep baaṃle kōn ami tiljek ilo adwōj jutak likin rikaki rein im vision in Anij ear leḷọk ñan er bwe jen part in. Kwōlukkuun important ñan vision in. Ro jeiū im jatū, kwōlukkuun important. Thank you so much. Meñe rej jako ijin, ak ikōṇaan kaṃṃoolol eok ilo etaer. Hallelujah. Kajjitōk ippān rikaki ro rej itok im jar kōn leḷọk kein adwōj ilo jota in rainin. Jouj maroñ ke jutak ippān doon, joḷọk bōd. Jouj maroñ ke jutak ippān doon im kajujarḷọk peid ñan community in. Ñe kwōpojak, jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj am Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, ilo jọteen in rainin, kōmij lewōj aolep men in jeraaṃṃan kein am. Āinwōt aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Aet, ejjeḷọk juon men kōm kar bōktok ñan ioon laḷ in. Kwōj Anij in jeraaṃṃan, kwe eo kwōj letok ñan kōm mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ ilo wāween am lewōj men kein. Irooj Anij, ij jar kōn aolepen kona kein kajjojo ilo building in, Irooj, bwe kwōn kake im kabwe ilo jabdewōt ro. Kōjeraaṃṃan armej rein rej ṃōṇōṇō in lewōj barāinwōt rein ejjeḷọk ippāer. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Āindein aō kūr ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Kwōj men otemjej eo ij aikuj in, ḷapta kōn aō ejimwe. Kwōj men otemjej eo ij aikuj in, ḷapta kōn aō ejimwe. Aiboojoj ilo ña eṃṃan eḷap ak Irooj, epen aō bōk ḷọk jān kwe. Aiboojoj ilo ña eṃṃan eḷap ak Irooj, epen aō bōk ḷọk jān kwe. Ajo. Ña ij mour, ij lewōj ñan kwe. Ban bōjrak, ban bōjrak iọkwe, aolep aṃ kōṃṃan. Ña ij mour, ij lewōj ñan kwe. Ban bōjrak, ban bōjrak iọkwe, aolep aṃ kōṃṃan. Aiboojoj ilo ña eṃṃan eḷap ak Irooj, epen aō bōk ḷọk jān kwe. O aiboojoj ilo ña eṃṃan eḷap ak Irooj, epen aō bōk ḷọk jān kwe. Ña ij mour, ij lewōj ñan kwe. Iban bōjrak, ban bōjrak iọkwe, aolep aṃ kōṃṃan. Hallelujah. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj en ba amen. Ekwe, ilo arro kōpooj wōt būruorro, ikōṇaan bar kakeememej kōjeañ kōn juon ṃōttan 10, aolep ren ba juon ṃōttan 10 ej kien. Amen. Ejjab an armej, ak ej an Anij eo me ear kōjeraaṃṃan kōjro. Ña ij itok wōt bwe in kakeememej kōjeañ āinwōt juon ri kakeememej ilo jọteen in. Ej ba koṃwin ilo Malakai 3 jebta im 10 eoon laḷwaj. Koṃwin bōktok aolepen juon ṃōttan 10 ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñ eō im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im lutōkwōj men otemjej reṃṃan ioomi. Ej ba koṃwin bōktok juon ṃōttan 10. Ejjeḷọk men in mour, ejjeḷọk arro keinikkan. Kōjro ej RPG im bōktoki rainin, kar tōre ko ri Israel rej kōṃṃan ilo wāween in bwe ren bōktok ñan likin lokatok ak ippān pris ro bwe ren leḷọk men in katok kein ak juon ṃōttan 10 kein. Ak ewōr jeraaṃṃan Anij ear kōjeraaṃṃan kōjro kake. Ewōr arro jikin jerbal ko me kōjro maroñ in honor e Anij, kautiej e. Men elukkuun important bwe kōjro en meḷeḷe wāween arro leḷọk ak juon ṃōttan 10, kōjro ej aikuj in pokake, kiiō rein ej pokake. Im Anij ejjab aikuji aolepen jeraaṃṃan ko. Aikuji wōt bwe kōjro en kautiej e. Ilo arro itok im bōktok juon ṃōttan 10, kōjro ej honor e kōn jikin jerbal eo arro. Kōjro ej kwaḷọk bwe Irooj, ña ij lewōj men in ṃoktata kōnke eñin ej men eo ṃoktata kwōj aikuji. Kwōjeḷā Anij ej aikuji men eo ṃoktata. Ak men in katok eo jinoin tata. Kar ilo tōre ko ke rej pukot men in mour eo me elukkuun ejmour, elukkuun metak tata. Juon men eo me elukkuun karbab, bwe en eṃṃan an pris rein katok kake. Ekwe ñe kōjro naaj ukōttok ñan rainin, men eo eṃṃan tata ej ilo arro pokake. Amen. Pokake im kautiej e kōn jeraaṃṃan kein ej letok ñan kōjro. Im kōjro naaj leḷọk juon ṃōttan 10 ñe kwaar jab kōṃṃan ilo kiiō jibboñ, ekwe juon in iien eṃṃan bwe kōjro en jab meḷọkḷọke arro kōjenolọk ijo an Anij ṃoktata. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij kōn kien kein an? Amen. Emaroñ in kōjeraaṃṃan kōjro. Kwaikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ekwe jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Im ña inaaj jar ke. Irooj, kaṃṃoolol eok kōn baaṃle kein ilo Northwest Arkansas, barāinwōt ilo Springdale, ilo Fayetteville, ilo Rogers. Im aolepen rein raar kobatok ilo jota in, Irooj. Ilo am itok im honor eok kōn jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan kōm. Ilo am kar kake, kōmij lo peim bwe eḷap ilo men otemjej. Kwōj ba kwōnaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ. Kwōj ba kōmin bōktok juon ṃōttan joñoul ñan likin lọkōtok, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe en ḷapḷọk am pokake eok, Irooj Anij, ilo am kautiej eok, ilo am letok men otemjej ñan kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Aolepen rein rej lewōj, Irooj. Kake, kwōj lo aikuj kein. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jouj im maroñ ke jutak ippān doon. Ñe kwōjeḷā al in wōnṃaanḷọk wōt ilo arro kautiej e. Leḷọk āinwōt juon men in joortak emour ñan e ilo jota in. Leḷọk wūjlepḷọk ilo arro nōbar Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Ilo arro jutak wōt, ñan bwe kōjro en kōpeḷḷọk Baibōḷ ko arro ñan 2 Piter, 1 jebta, 1 ñan 11 eoon. 2 Piter, 1 jebta, 1 ñan 11 eoon. Hallelujah. 2 Piter 1 jebta, 1 ñan 11 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Ak ij bar lewōj jidik iien. 2 Piter 1 jebta, 1 ñan 11 eoon. Kōpooj kein riit ippa, kōjeañ riit ippān doon. Ekwe, ñe kwōpojak, jouj jenaaj kōnono, 2 Piter 1 jebta, 1 ñan 11. Jouj jenaaj kōnono kiiō ej ba, jān Saimon Piter, juon ri-karijeran im ri-jilōk an Jisōs Kraist, ñan ro eṃōj aer tōmak eo eaorōk āinwōt in am kōn wānōk eo an ad Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Jouj im aenōṃṃan ren ḷapḷọk ilo koṃ, ami im Jisōs ad Irooj. Kajoor eo an Anij ear letok ñan kōj men otemjej jej aikuji. Mour eo epen kōn ad jeḷā kōn eo ear kūr kōj bwe jen aiboojoj im wānōk ippān. Ilo wāween in eṃōj an letok menin letok ko reḷap im aorōk ko ear kalliṃur kaki, bwe kōn tokjān menin letok kein ke koṃwin ṃōṃ ko an laḷ in im mour kōn mour an Anij. Kōn unin in koṃwin kate koṃ bwe ilo ami tōmak koṃwin mour eṃṃan. Ilo ami mour eṃṃan koṃwin jeḷāḷọkjeṇ. Ilo ami jeḷāḷọkjeṇ koṃwin irooj iomi make. Ilo ami irooj iomi make koṃwin kijenmej. Ilo ami kijenmej koṃwin weeppān. Ilo ami weeppān koṃwin yokwe doon. Ilo ami yokwe doon koṃwin yokwe armej otemjej. Erkein men ko koṃij aikuji ilo ami mour, im eḷaññe koṃij obrak kake, renaaj kōṃṃan bwe koṃwin kajoor im peḷḷọkami ilo ami jeḷā kōn Irooj Jisōs Kraist. Bwe jabdewōt ejako men kein ippān, epilo im ejjab loḷọkjeṇ im emeḷọkḷọk ke eṃōj kọọliḷọk aolepen bōd ko an. Innām ro jeiū im jatū, koṃwin kanooj in kate koṃ bwe kūr in im kāālōt in an Anij en pād ippemi iien otemjej, eḷaññe āindein koṃ ban boñ. Ilo wāween in, inaaj lewōj ñan koṃ anemkwōj in deḷọñ aelōñ eo an, eo ej pād ñan indeeo an ad Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Jen jar. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn naan in aṃ, ṃool kōn aolepen family kein raar kobatok. Kōjerbal eō Irooj āinwōt juon jāpe in jerbal. Ejjab aō naan kein, aṃ naan kein ñan kakeememej kōm, kaketak kōm. Koṃṃool kōnke lañ im laḷ renaaj jako an naan kein aṃ renaaj pād ñan indeeo. Jar kōn tōl eo aṃ, kōṃṃan bwe en jab kwaḷọk jān ta eo ijeḷā Irooj, ak ta eo kwaar letok bwe en itōn share ñan aolepen rein ilo jọteen in rainin. Jar kōn anointing eo aṃ io, Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en tōl eō. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein aṃ ilo jọteen in ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jouj, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Koṃ maroñ jouj im jijet. Hallelujah. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar jerbal ilo rainin. Aolep ta ko kwaar involve ie, ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kate eok. Im ta ko koṃij kōṃṃane ilo ad jerbal ippān doon ñan kōdepakpakḷọk aelōñ in kingdom eo an Jisōs. Amen. Im ikōṇaan kile aolepen rikaki rein jema im ej tōllọkid bwe jen kautiej er im kile er iien otemjej. Kile er kōn jerbal in eṃṃan, founder in an eklejia in, Doctor Marako, Pastor Colin, Pastor Tajen, im Pastor Pete, ro me rej lale kōjwōj im jar kōn kōjwōj im kaketak kōjwōj ilo jerbal in an Anij. Im barāinwōt kile Pastor Yoji, Minister Tata, aolep, koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami likūt iien eo ami reṃṃan im kobatok ilo jọteen in rainin. Im special kile ñan rikaki Almi, ñan an kaṃṃoolol e kōn jar kein an ilo aṃro jiṃor kōṃṃane jerbal in ilo extension in adeañ juon ilo Rogers. Kile ajri rein nejiṃro. Barāinwōt ri tōl rein kōṃro jerbal ippāer ilo Rogers. Meñe rej jab pād ijin, ij tōmak rej tune in ilo jọteen in. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolep baaṃle, aolep ro rerūtto ijin, koṃ lukkuun eṃṃool. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjeañ ej Mour eo Epoḷmen. Aolep ren ba mour eo epoḷmen. Im Simon Peter ear je leta in bwe en bar kakememej kōjeañ, kakememej aolep ri Kristian ro me eṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Amen. Im mour eo epoḷmen ej jino ilo iien eo kōjro ar itok ñan Kraist. Ilo iien eo kōjro ar itok ñan Jisōs, eṃōj arro sign up im ba ña ij part in vision in aṃ ilo raan kein āliktata. Kwōj ke kaṃṃoolol Irooj ke ejjeḷọk jorrāān ñan kōjro? Kōjro ar itok jān aelōñ ko arro im itok im jeḷā Irooj ijin kōjro ej pād ie jān kapijuknen eo arro. Amen. Im jej lo ijin an Simon in kūr ri Kristian rein. Ej ba jān Simon Peter, juon ri karijer im ri jilōk an Jisōs Kraist, ñan ro eṃōj aer bōk tōmak. Aolep ren ba tōmak. Tōmak ej kiiō jinoin tata in kōjro ej aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kake. Kōjro ej jutak pen ilo raan kein āliktata kōn tōmak in me kōjro jeḷā kake. Im Anij ear letok, ilo an kar letok Nejin eo ej make wōt bwe kōjro en iaḷ in lọmọọr ñan kōjeañ. Meñe raar keeñtaane, meñe raar kakkinejneje, meñe raar kōnono ṇae, ak ear jab ebbeer ebajjeet kōnke ej ḷōmṇak kōn kōjro. Amen. Ej ḷōmṇak kōn generation ioon generation. Ej ḷōmṇak kōn ro me eṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Ña ij kōnono ñan kōjeañ ri Kristian ro, ro me rejeḷā im eṃōj aer ajeḷọk er ñan Irooj ilo raan kein āliktata. 2 eoon ej ba jouj im aenōṃṃan ren ḷapḷọk ilo koṃ kōn ami jeḷā Anij im Jisōs ad Irooj. Aolep ren ba jouj. Aolep ren ba aenōṃṃan. Kwōjeḷā ilo Kraist ewōr aenōṃṃan. Ilo arro itok jān arro kab pād im kaṃakoko ñan laḷ in, jouj eo an Anij ak jouj eo an Kraist ekar itok im lọmọọren kōjro jān jorrāān, jān nañinmej, jān ḷōkapokpok ko kōjro naaj kar entaabot ie ilo elōñ iien ko remootḷọk. Ak ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj kōn jouj eo an. Amen. Kōjro maroñ in pād ijin. Im ri jeje in ej barāinwōt kōnono kōn kajoor eo an Anij. Ilo 3 eoon ej ba kajoor eo an Anij ear letok ñan kōj men otemjej jej aikuji. Aolep ren ba men otemjej. Kōjro jab ruwamāejet, ear letok men otemjej kōjro ej aikuji ilo arro pād im mour ñan e ilo raan kein āliktata. Ear letok kein tariṇae kein Paul ej kōnono kaki ilo bok in Epesōs bwe kōjro en kōṇaki āinwōt jet ri tariṇae. Amen. Ilo raan kein me remarok, eṃōḷoḷọk an armej. Elōñ ri Kristian rej eḷḷọk. Elōñ rej kōṃṃan ñan kōṇaan ko aer make. Kwōlukkuun jeraaṃṃan ilo jọteen in. Imaroñ ke encourage eok ke kwōlukkuun jeraaṃṃan bwe eṃōj aṃ kāālōt juon jikin eo me kwōj ib ña ie, jab kōjro wōt, ak ej ri-rein nejirro im ajri rein jibwirro, ej kōn jouj im aenōṃṃan eo an Anij. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs? Kajoor eo an Anij ear letok ñan kōj men otemjej jej aikuji. Mour eo weeppān kōn ad jeḷā kōn eo ear kūr kōj bwe jen aiboojoj im wānōk ippān. Amen. Ilo wāween in eṃōj an letok men in letok ko reḷap im aorōk ko ear kalliṃur kaki bwe kōn tokjān men in letok kein kōmin maroñ in joor jān jorrāān an ṃōṃ ko an laḷ in im mour kōn mour eo an Anij. Rikaki, kwōjañin repeat e naan kein kōnke naan kein relukkuun mālij ijin. Ñe kōjro naaj bar riiti im bar riiti, kōjro naaj lo point in me ij kajjioñ in kōmeḷeḷe kōjeañ ilo jọteen in kōn wāween mour an ro me eṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Amen. Kwōjeḷā eḷak pād men kein, kōjro ḷak jeḷā kōn jouj in an Anij im aenōṃṃan in, ña ij ba ñan kōjeañ, ejjeḷọk kein kabōjrak kōjeañ. Amen. Āinwōt jet ri Kristian, kōjro naaj ettōr wōt, kōjro naaj kate kōjro. O elōñ ke iien kwōj ioon men ko reppen? O aet, jouj ej ioon men ko reppen. Ak ikōṇaan kakeememej kōjeañ bwe kōn jouj in im aenōṃṃan in enaaj kōṃṃan bwe kōjro en likūtōt wōt ilo jerbal in an, ilo arro kōṃṃane ñan Anij eo me emour. Amen. 5 eoon, koṃwin, kōn unin in koṃwin kate koṃ. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba kwōn kate eok. Bar juon, kwōn kate eok. Amen. Leta in ej ba ñan kōj, ej ba kōn unin in koṃwin kate, koṃwin kate koṃ bwe ilo ami tōmak koṃwin mour eṃṃan. Okay, lukkuun aolepen point ko kaṇe kōjeañ itōn ettōr ie laḷwaj ilo an kar Simon je leta in ñan ri Kristian rein. Ej ba kōn unin in, 6 eoon ilo, joḷọk bōd, 5, kōn unin in koṃwin kate koṃ bwe ilo ami tōmak koṃwin mour eṃṃan. Aolep ren ba mour eṃṃan. Amen. Koṃwin mour eṃṃan. Ilo ami mour eṃṃan, koṃwin jeḷāḷọkjeṇ. Aolep ren ba jeḷāḷọkjeṇ. Ilo ami jeḷāḷọkjeṇ koṃwin irooj iomi make. Ilo ami irooj iomi make koṃwin kijenmej. Ilo ami kijenmej koṃwin weeppān. Ilo ami weeppān koṃwin yokwe doon. Ilo ami yokwe doon koṃwin yokwe armej otemjej. Aolep ren ba yokwe armej otemjej. Meḷeḷein bwe kōjro jab aikuj illik arro ri kōjdat ilo būruōrro. Amen ke? Ebajjeet kōnke Anij ej kōṇaan bwe kōjro en yokwe armej otemjej. Jej jino kōn tōmak. Kōṇaan bwe kōjeañ en jino kōn tōmak im lale ta eo me tōmak emaroñ in kōṃṃane ñan juon ri Kristian. Kwōjeḷā ilo bok in Rom, 9 jebta, 9 eoon laḷwaj, ej lukkuun kwaḷọk bwe jej tōmak ilo būruōd im jej kwaḷọk ilo lọñiid bwe Jisōs Kraist ej Irooj im ear jerkakpeje jān ro remej. Ilo tōre in kōjro tōmak im bōk naan in, ej itok juon armej kāāl. Aolep ren ba armej kāāl. Ebajjeet kōnke eñin tōmak eo arro, kōjro tōmak bwe Jisōs Kraist ebar ejjeḷọk Anij ijellọkun. Im kajjojo raan mour kein arro rej jino aer oktak. Kōjro ej lo men ko reṃṃan. Kōjro ej lo jān raan ñan raan, kōjro ej lo an Anij ukōt mour kein arro. Ej kōn tōmak, tōmak in emour. Ilo Hibru 11 jebta 6 eoon, ejjeḷọk emaroñ in kabuñbūruon Anij ñe ejjeḷọk tōmak. Amen. Kōjro ban kabuñbūruon Anij ñe kōjro ban tōmak ke ewōr Anij. Im jej jino kōn tōmak kōnke tōmak ej kiiō ej kōpeḷḷọk būruōṃ ñan Anij. Kwaar bōk Jisōs Kraist ilo mour eo aṃ kōn tōmak. Amen. Kōn pepe eo an make ekkar ñan kōṇaan eo aṃ. Kwaar likūt aolepen kōjatdikdik eo aṃ kōn mour indeeo ilo e, ilo iien eo Anij ear deḷọñ ilo mour eo arro. Ejja ilo iien eo wōt kōjro ar jino mour kōn juon mour in Christian. Amen. Meḷeḷein Christian ej Christ-like. Kōjro ej kajjioñ bwe kōjro en āinwōt Kraist ilo arro pād im mour ilo laḷ in. Kōjro ban āinwōt ilo arro lukkuun wānōk. Bwe Baibōḷ ej ba ejjeḷọk ri wānōk ilo laḷ. Ak ilo iien eo kōjro ar itok ñan Kraist, ewōr juon armej ej bōk jikin kiiō. Kajjojo raan ilo arro eddekḷọk ilo Kraist, kōjro ej aikuj in ewōr duty ko ak ewōr men ko kōjro ej aikuj in kōṃṃan bwe mour in jetōb ko arro ren eddekḷọk ilo Kraist, ej ilo arro ta, ilo arro read, ilo arro jar, amen, ilo arro involve, ilo arro bōk kuṇaarro, aolepen men kein renaaj kōṃṃan bwe kōjro en pād ilo jouj im aenōṃṃan eo an Kraist ilo arro jerbal ñan e. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Hallelujah. Ta ko jej loi, ta ko jej loi ijin? Im ta ko jej loi, kōjro ej loi ilo arro eddekḷọk ilo Irooj? Ijjino ko rekāāl, iien otemjej rekaitoktok limo. Amen. Ilo iien eo kōjro ar itok ñan Kraist, ewōr ke juon excitement ippaṃ, ewōr ke juon men ear bōk jikin, im kwōlukkuun kōṇaan, kwōlukkuun kōṇaan bōk kuṇaaṃ, kwōlukkuun kōṇaan involve, kwōlukkuun kōṇaan al, kwōlukkuun kōṇaan aolepen men kein, kōnke itok limo in eitok ilo iien eo kōjro ar ba ñan Irooj, im ba Irooj ña ij lewōj mour in aō ñan eok. Amen, okay? Same excitement eo me ear waḷọk ippān ri-pilo eo. Ejja excitement eo me ear waḷọk ippān baaṃle eo an leddik eo me ear mej im jerkakpeje. Raar lukkuun ṃōṇōṇō. Ejjeḷọk oktak jān ri-kūrro ro me raar kūrro, raar nañinmej ke raar bōk lọmọọr im bōk Kraist bwe en aer Ri-Lọmọọr. Ej same excitement ear itok ñan ippāer im raar lukkuun bar ellọetak. Ebajjeet? Kōnke raar lo men in bwilōñ. Amen. Ejjeḷọk oktak jān kōjro. Reiwōj ñan neighbor ṇe ba, ejjeḷọk oktak jān kwe. Kōṃṃan bwe excitement in en dāpdep ippādeañ. Amen. En kijeek urur ilo kōjeañ. Kōjeañ ar roñjake naan eo kiiō jibboñ. Amen. Kōn ta eo Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane. Kōjeañ ejjab make iadeañ. Jisōs eban kar likūt kōj bwe jen make iadeañ ilo tōre in. Ak ear ilọk bwe en jilkintok juon ri-jipañ eo me ej ri-kaenōṃṃan, eo ej ri-katakin, eo ej letok jeḷā, eo ej letok revelation, eo ej letok idea ko reṃṃan. Amen. Ejja kajoor in wōt me kōjeañ ar roñjake ilo kiiō jibboñ. Ejja kajoor in wōt me ear itok ñan ippān ri-kaḷoor rein. Koṃ jeḷā ta eo ear kōṃṃan oktak ippān ri-kaḷoor rein? Ej kajoor in Jetōb Kwōjarjar. Ear jino revival jān tōre ṇe Irooj ear gather ippān doon ilo po eo, im Baibōḷ ej ba ear wanlaḷtak Jetōb Kwōjarjar. Ear wanlaḷtak kajoor in. Kwōjeḷā ke raar obrak kake, aolep ṇe ba, raar ta? Raar obrak kōn jeḷāḷọkjeṇ. Raar obrak kōn peran. Raar obrak kōn idea. Raar jab bar kalimjek wōt ijo rej pād ie. Ak raar ba, jej aikuj tōpar roñḷap im jeñan. Kwōjeḷā ānōṃ. Amen. Rainin kōjro ar jeplōklōk ke? Rainin kōjro itok im ioon doon ijekein. Ejjab jikūrro kōn jouj im aenōṃṃan eo an Anij. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Im ej letok ṃōṇōṇō im ellọetak. Eṃōj aṃ jino juon mour ekāāl. Amen. Ilo iien eo kōjro ar itok im erom ri-Kristian. Eṃōj aṃ jino juon mour ekāāl im kaitoktok limo ippān Anij. Eṃōj an Kraist bōkḷọk jerọwiwi ko aṃ im kiiō kōjro pojak im eddekḷọk. Amen. Kaitoktok limo ej letok, ejjab men kein wōt, ej letok kajoor. Aolep ren ba ej letok kajoor. Ejjab letok wōt kajoor, a ej letok ṃōṇōṇō. Aolep, reiwōj ñan neighbor ṇe im ettōñ dikdik ñan e. Amen. Kōjro ej ṃōṇōṇō, ebajjeet? Kōn lọmọọr in ear kōṃṃane ñan kōjro. Kwōjeḷā ilo aelōñ in lañ, ejjeḷọk jikin bok peie. Ejjeḷọk jikin kajjememe. Amen. Ebajjeet? Kōnke jikin ṃōṇōṇō. Im ilo arro pād ilo laḷ in im riiti naan kein an, im ej ba koṃwin lañlōñ iien otemjej. Kōjro ej aikuj in practice kōjro. Kōnke kōjro enaaj wanlōñḷọk. Ak kōjro jememe, enaaj ba, you came to the wrong place. Amen. Kōjro āinwōt ri-Kristian ro me ej tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Kwōjeḷā tepil elukkuun dike arro ṃōṇōṇō. Koṃ jeḷā ke? Ak Baibōḷ ej ba lañlōñ eo an Irooj ej aō ta? Ej arro kajoor. Kwōmaroñ ṃōṇōṇō im eko nañinmej ko jān eok. Eko problem ko jān eok. Unin an tepil itok bwe en kọọt ṃoṇ im kōjepeḷọk, ejjab kōṇaan bwe en waḷọk im alikkar plan eo an Anij ñan juon family. Amen. Etke jepelḷọk ri-pālele rainin? Kōnke plan eo an Anij ej ri-pālele. Im tepil ej itok bwe en kọọt, ej itok bwe en ṃoṇ, ej itok bwe en kōjepeḷọk. Ak kōjro jab aikuj in give up. Amen. Unin an wōr opportunity ñan adeañ itok im jar. Kōnke kōjro ke ejjeḷọk kajoor ilo kōjro. A ewōr juon Anij eo me ekajoor, ej kakajoor kōjro. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Hallelujah. Eṃōj an bōkḷọk aolepen jerọwiwi ko arro. Im ej letok ñan kōjro kajoor, ej letok ñan kōjro ṃōṇōṇō. Ej letok men ko reṃṃan im emaroñ in pād ippārro. Kwōjeḷā epidodo an bar jako ṃōṇōṇō in ippān ri-Kristian rainin. Ñe renaaj kōtḷọk bwe ri-kōjatdikdik eo en itok im control e kōḷmānḷọkjeṇ ko aer. Amen. Ñe ej jorrāān ijo, guarantee enaaj jorrāān būruorro. Jisōs ear itok im mej bwe en tōpar būruorro. Amen. Hallelujah. Im kōjro ej aikuj in excitement. Kōjro ej aikuj in excited kōn ta ko kōjro ej kōṃṃani. Jab leḷọk, Baibōḷ ej ba jab leḷọk iien eṃṃan ñan tepil eo. Amen. Ilo arro anlọki men kein bwe ren itok im irooj ilo mour kein arro. Kōjro ri tariṇae an Kraist. Amen. Ear letok kein tariṇae kein. Ijeḷā kōjeañ ar roñjake an rikaki in jemed eḷap wiik ko rej jeṃḷọkḷọk kwaḷọk kōn kein tariṇae kein. Im juon im juon ej aikuj in jutak pen āinwōt juon ri tariṇae. Amen, ke? Ebajjeet kōn kōjro en pen ilo raan kein āliktata. Ṃōttan kein relukkuun aorōk, ṃōttan ko ralitōk rej waḷọk ilo eoon kein kōjeañ ar riiti, 5 ñan 7. Tōmak, iar bar kwaḷọkḷọk ilo eoon in Hibru 11:6, ejjeḷọk juon emaroñ in kabuñbūruon Anij ñe ejjeḷọk tōmak. Elukkuun aorōk bwe kōjeañ en tōmak. Amen. Kōjro en tōmak ke ewōr Ri Lọmọọr. Hallelujah. Nōṃba 2, mour eṃṃan. Aolep ren ba mour eṃṃan. Galetia 6:9, jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Amen. Reiwōj ñan neighbor eo aṃ ba jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. O, rikaki, elukkuun nana ete pen. Kōjro en jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Amen. Kōjro en jab give up. Laḷ in ejjab jeḷā kōn kōjro. Ak Anij ejeḷā kōn kōjro. Im Anij ej ṃōṇōṇō ippārro ilo arro kwaḷọk ñan laḷ in ke kōjro ej ri tōmak. Kōjro ej ri tōmak. Amen. Hallelujah. Galetia 6:9, jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Kein kajilu, jeḷāḷọkjeṇ. Ej letok jeḷāḷọkjeṇ ñan kōjeañ. Aolep iien kōjro ej kajjitōk ippān, ej letok idea. Ri kaḷoor rein raar ippān doon ilo po in, ālikin an kar kajoor in itok im kobrak er, raar kōṇaan kōṃṃan oktak. Aolep ren ba kōṃṃan oktak. Raar kabōjāt. Amen. Raar fundraise. Rikaki in ej ba kabōjāt ilo. Kwōjeḷā raar kōṃṃani men kein, ebajjeet kōn kein eddekḷọk im innitōk jerbal eo an Anij. Amen. Raar jab pād bajjek. Ak raar kōṃṃani men kein. Raar ajeji men ko ṃweier, wiakaki bwidej ko aer. Ijeḷā ke ro ban wiakaki bwidej ko arro ilo aelōñ ko bwe renaaj kōpel kōjro kōn jāje. Renaaj ba ejjab aṃ wōt bwidej ṇe ḷo weo. Ṃool ke men in? Ak ḷaḷ ri kaḷoor rein, raar ignore men kein. Ebajjeet kōn ke ren kōṃṃan bwe vision eo en tōpar ijo me ejjañin tōpar. Amen. Baibōḷ ej ba, ñe naan eo enaaj pedjake aolepen laḷ in, innām kōjro en jeḷā ke elukkuun epaak an Kraist jepḷaaktok. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Nōṃba 4, jeḷā irooj eo make. Ṃōttan men ko kein kōjro ej aikuj in, āinwōt jet ri Kristian, kōjro ej aikuj in jeḷā handle e. Elōñ iien Irooj ej kōnono ñan kōjro im ba kwōn kōjeraaṃṃanḷọk brother ak sister, ak kwōn kōṃṃane men eo eṃṃan, ak elōñ iien jej ignore, ilọk Setan, ilọk Setan. Amen. Irooj ej ba kwōn leḷọk, ejjab. Amen. Ekwe iñak. Elukkuun ḷapḷọk kiiō kabuñbuñ ijin. Amen. Ṃōttan men ko kein raar waḷọk. Im kōjro ej aikuj in mour kaki āinwōt jet ri Kristian. Amen. Ejjeḷọk ri-wānōk ilo laḷ in. Unin an eṃṃan naan kein an Anij, kōn ke remaroñ in kaanemkwōj kōjro. Im jet iien armej rej ba, jelukkuun bar metak kōn naan kaṇ an ri kwaḷọk raṇ. A naan eo an Anij ke ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Kwōjeḷā rej itok bwe ren jepjep ñan kōkōṃanṃanḷọk. Ejjab ñan kọkkure. Āinwōt juon wōjke ke. Āinwōt juon wōjke. Ña ikar, elōñ iiō ko remootḷọk ilo aō kar pād ilo jerbal in landscaping in. Ña ij aikuj in itok im ewōr kilen būruuni, jet wūt ewōr kilen būruuni. Wūt kein me koṃij loe me kwōmaroñ in ṃwijiti im kōkōṃanṃan ioer. Kwōmaroñ kajiṃwe. Im jet iien ke remaroñ in, ra kein ioḷap remaroñ in mej. Im kwōj lo buḷōn. Kwōḷak lo buḷōn ke āinwōt enana aṃ loe. A ewōr kilen ṃwijit knob, rej ba knob. Rej pād ippān tōre rein wōt, ra kein. Im ewōr kilen ṃwijiti kōn ke ren maroñ in ererakḷọk im pineje ijin me ejjeḷọk wūt ie. Im ij ba, wow. Irooj ej itok kōn naan eo an bwe en katakin kōj, amen ke? En būruoni ta ko me ejjab kōṇaan ilo mour ko ad. Amen ke? Im jej aikuj in wūjlepḷọk kōj ilo an kōjerbal kōj wōj ilo raan kein āliktata. Nōṃba 4, nōṃba 5, joḷọk bōd. Kijenmej, aolep ren ba kijenmej. Ej bar, ri jeje in ej bar kōnono kōn kijenmej kōnke ejeḷā ke kōj armej ke, elōñ iien jej jab kōṇaan kijenmej. Amen. Jej jar kōn juon men, eḷṃōj ej bwe rej jeṇe, eban tōprak. Ak kōjro ej aikuj in kijenmej kōnke kōjro jutak kōn tōmak in. Amen ke? Kōjro jutak āinwōt jet ri tariṇae. Nōṃba 6, weeppān, aolep ren ba weeppān. Kwōjeḷā ta meḷeḷein an ba weeppān? Kōjro ej aikuj in weeppān ilo men otemjej. Juon ekatakin eok, kwōj aikuj in bōke, kwōj aikuj in receive. Bwe edik, ḷeṇ kab ḷadik in raan kein men ṇe. Eban itōn katakin eō. Jet iien ke jej jab kōṇaan bwe juon en katakin. En kab baj eṃṃaan, amen. Ña ṃōṃaan. Eoktak kōḷmānḷọkjeṇ eo an eṃṃaan jān kōrā. Amen. Kōjro ej aikuj in weeppān. Kōjro ej aikuj in ṃōṇōṇō in bōk naan in katak. Jet iien rekōmmetak, ak rej kōmmetak ñan kapit eok. Amen. Ñan kōjeraaṃṃan eok, im ñan kōjerbal eok. Ilo bok in Jabōn Kōnnaan, elukkuun ekkā wōt an kōnono kōn jeḷāḷọkjeṇ. Amen. Naan in katak renaaj kōjeraaṃṃan kōjro, im renaaj letok ñan kōjro jeḷā. Ewōr jet ej kijenmej wōt en ba amen. Nōṃba 7, aolep ren ba iọkwe doon. Amen. Jej lo raan kein, elukkuun lōñ ri Kūrjin elukkuun ṃōḷoḷọk iọkwe ko aer. Im Jisōs make kar kwaḷọk naan in. Ilo raan ko āliktata, lukkuun ej ṃōḷo an armej. Renaaj iọkwe kōṇaan ko aer. Renaaj iọkwe jeraaṃṃan. Ej jab ba enana jeraaṃṃan. Ak kōṃṃan bwe men kein ren jab pinej mejarro. Amen. Amen. Kōjro ej aikuj in iọkwe doon, iọkwe brother ak sister. Kōmij kotak koṃ ilo jar, āinwōt ami kotak kōm ilo jar. Amen. Eñin ej jerbal eo ilo ad kotak doon, encourage doon, kaketak doon, rōjañ doon. Amen. Kwōlo an juon ṃōjṇọḷọk, kaketak e. Kwōjjab jeḷā ke juon naan eo kwōj ba emaroñ in jāniji armej eṇ, im Anij elukkuun kōjeraaṃṃane im kōjerbale. Amen. Kwōnaaj bōk reward. Kwōmaroñ jab kwaḷọk ñan taujin armej. Ak ñe kwō tōpar juon armej, im armej eṇ kwaḷọk ñan taujin armej, ewōr aṃ reward kōnke kwaar tōpare. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Im āliktata. Aolep ren ba āliktata. Ej iọkwe armej otemjej. Amen. Iọkwe armej otemjej. Kajin pālle ṇe ilo 1 Korint 13 jebta, 1 iaan eoon kaṇe ej ba, jab keep record of wrong. Ke ñe ejiṃwe aō, kōjro jab aikuj in dāpij bōd an armej ilo kōjro. Amen. Kōjro ej aikuj in let it go. Ijeḷā jet raar eoktak ad wōj kar background in kar rūttoḷọk. Bōlen elōñ kōjro ar jab lukkuun katak jet katak ko me raar lukkuun. Ña iar rūttoḷọk iar jab lukkuun, ejjeḷọk katak eṇ iar lukkuun meḷeḷe kake kōn men in iọkwe. Ña iar lukkuun bar jebwābwe. Ak ke ij itok im leḷọk mour in aō ñan Irooj, iar lukkuun ba wow. Ilukkuun eñjake iọkwe in an ñan eō. Amen. Iọkwe armej otemjej. Iọkwe ta eo kwōj kōṃṃane ñan Irooj. Amen. Jekdọọn juon men jidikdik. Ak kwōj aikuj in iọkwe. Jab complain. Ri Israel ro raar to aer tōpar aelōñ in kalliṃur kōn aer kar complain. Im Anij ejjab kōṇaan bwe armej ro an ren complain. Kōjro leḷọk wōt ñan Irooj. Amen. Jekdọọn ñe ejjeḷọk men in kwōj lo iṃaan mejaṃ ilo iien in kwōj aikuji, ak leḷọk wōt ñan Irooj. Irooj, koṃṃool kōn men kein ña ij iooni. Koṃṃool kōn an armej matōrtōr. Koṃṃool kōn an armej dike, kōnono kake. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Im ij itok ñan ej bōk lōñtak kōjeañ ñan ruo eoon ñan kōjeṃḷọke bwe kōjro en pād ilo jouj im aenōṃṃan. Kōjro ej aikuj in bōk men kein. Naan kein, naan in kaketak kein ralitōk bwe Anij en maroñ in jebar kōjro jān jorrāān. Ñe kōjro pād ilo jouj in, ña ij ba ñan eok, ejjeḷọk juon men enaaj bōbraik eok. Kwō ban ebbeer. Kwōnaaj ketak wōt iien otemjej. Amen. Ebajjeet kōnke Jisōs ej Irooj in aenōṃṃan. Ej Irooj in aenōṃṃan. Im aolep ḷakababok ko kōjro ej face jān raan ñan raan, aolep iien enaaj itok ñe kōjro naaj kajjitōk ippān, enaaj itok wōt bwe en letok wōt aenōṃṃan ñan kōjro. Amen. Ilo iien an lōñ, ilo iien an ejjeḷọk, kōjro naaj mour wōt kōn aenōṃṃan. Hallelujah. Jouj im maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Ej tōmak ilo wiik in, kōjro naaj bar jepḷaak im riiti aolepen point kein ralitōk. Piter ej kōnono kake, Simon Peter. Relukkuun naaj kakajoor kōjro ilo arro etetal ippān Irooj, ilo arro jerbal ñan e. Amen. Jouj im maroñ ke jutak ippān doon. Nōbar eok Irooj Jisōs. Hallelujah. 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 Ṃokta jān adeañ itok ñan jeṃḷọkin, ewōr ke juon ilowaan ṃwiin ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj? Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? O Jisōs. Kwō jañin jeḷā Irooj ilo mour eo aṃ. Im bōlen kwaar jepliklikḷọk ilo elōñ iien ko remootḷọk. Ak ro jeiū im jatū, rainin ej raan in lọmọọr. Kōjro jab guarantee ilju jekḷaj, awa ko rej itok. Men eo eṃṃantata bwe kōjro en pojak. Ña ij keememej juon aṃro brother. Aolep iien ña ij share men in. Ñe ilo iiō tōre eo kōm raar itōn eṃṃakūt ñan Honolulu, ear ba ña ij bōk juon aō tikōt, ña ij iwōj ippemi Irooj. Ak brother in ejañin leḷọk mour eo an ñan Irooj. Ak ilo raan eo juon, rej call tok im ba raar emergency kake jān jikin jerbal. Kōnke juon eo metak ilo, juon eo infection ilo lọjien. Im ña iar etal ippān raan eo, jota eo. Iba men eo jinointata iar ba ñan e, kwōj aikuj in leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Ear ba, eṃōkajḷọk ri tariṇae? Eṃōkaj. Kwō jab jeḷā ke eṃōj aō bōk aō tikōt? Ña ipojak in iwōj. Ekar ignore. Kwōjeḷā 3 awa jān iien eo, rej call tok im ba eṃōj an jako. Im kōj armej ke elōñ iien elukkuun bōd joy ko ad. Ak kōjro jab peek mour in. Anij eo ej peek e ñan kōjro. Im ña ij jab kwaḷọk men in kōnke in kaamijak eok. Ak aolep iien ke Anij ej letok chance ñan kōj, ak kōj make jej ignore. Eṃōkaj. Āinwōt brother in aṃro. Im ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Ña ij jab kōṇaan message juon. Kōnke plan eo an Anij ñan eok elukkuun ḷap. Kwōjeḷā ke kwōmaroñ in kōṃṃan oktak. Kwōmaroñ in tōpar family ko rein jet kōmwōj ej jab tōpar er. Eñin ej plan eo eṃṃan an Anij. Hallelujah. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Ña ij iọkwe eok im ña ij kwaḷọk ṃool ñan eok. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. Ña ij jab ṃōkaj in bōk iien eṇ. So I live for you. To you, every breath I breathe, every moment, every moment I Ej pād iien ko arro. Have your way in me. Lord, I give you my heart. Kōpeḷḷọk būruōṃ. I give you my soul. I live for you, Lord. Every breath that I Every breath that I take, every breath that I Oh, your way. Irooj, ij lewōj būruō. Irooj, ij lewōj būruō. Lewōj aolep. Ij kōṇaan mour ñan eok. Hallelujah. Ej jouj emaroñ ke anōk naan kein, naan in jar kein, jen lōñ ñan ṃaan barāinwōt ro rej tune in ilo jota in. Irooj Jisōs, jouj im jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān jab wānōk ko aō. Ij tōmak ilo būruō im ij kwaḷọk ilo lọñiō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn bōtōktōkūṃ ear tọọrḷọk 2000 iiō ko remootḷọk. Erase eta jān bok in mej, likūt eta ilo bok in mour indeeo. Nōbar eok im kautiej eok ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ej ṃokta jān adeañ itok ñan adeañ bōk offering in kajjitōk ippān minister in, kōjeañ kotak trip in ilju, kōjparok an Anij. Kajjitōk ippān team in an Minister Jefferson im kōrā in rikaki Joy im aolep ajri, jouj im wōnṃaantak. Kotak ajri rein, aolepen rein rej ilọk ñan outreach in aer, spring break in. Hallelujah. Kajjitōk ippān aolep ri tōl ro, ñe koṃ maroñ tok im jutak likin ajri rein im jouj jar kake er, kotak er, kōjparok an Anij ioer. Hallelujah. Ñan Minister Jefferson, can you lead us in prayer? Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ajri rein nejiṃ, koṃṃool kōn spring break, Vacation Bible School. As we come, Lord, to give you wildness, Lord, we're gonna be wild for you, Lord. Jesus. We give you these kids from kinder all the way to seventh grade, the team, Joy and I, and the leadership that you've given upon us and you've blessed upon us, and our lit squad, Lord, as we do the things that we're about to do, Lord, we ask for your safety as we travel on Monday, Tuesday, and Wednesday, Lord, and as we do the things that you're calling us to do, Lord, we ask that, Lord, you would come and encounter within these kids' lives and to learn more about you and get more deep into your word, Lord, and to be known, Lord. And we ask that, Lord, you be with this trip, Lord, and be with this Vacation Bible School. As we come into our spring break, Lord, we ask that you come, Lord, and encounter. Holy Spirit, be there amongst these kids. And we pray for your safety in everything that is going upon them, Lord. We pray for food and every needs that we have, Lord. Financially, Lord, you will provide. In the name of Jesus, we pray. Hallelujah. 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 Koṃ maroñ jouj im jijet im ij kōtḷọk ñan Glenn. Jenaaj itok bwe jen lale video in, resurrection offering. Ij tōmak aolep wōj raar kōpopo aer envelope. Jouj jenaaj lale video in an rūkaki in jemādwōj. He is the Son of God, the Messiah, the Anointed One, the one who God promised at the beginning of time would come when he spoke to the serpent and said, "The seed of this woman will bruise your head." So Satan knew what he had to do. He had to eliminate him when he appeared. And he did just that. He humiliated him. He brutally killed him through humanity's fallenness. They crucified Jesus, the Lord of glory. But something happened that Satan did not expect. Jesus was raised from the dead. And this event changed all of human history. The resurrection of Jesus declared that sins could be forgiven. Death is not the final word. There's life beyond the grave. There is a heaven to gain and a hell to shun. In fact, Jesus prophesied when he said, "I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he were dead, yet shall he live. And whoever lives and believes in me shall never die." The world stops every year to celebrate Easter. They may not understand it, though. And like on every anniversary or birthday, there are gifts given. We as a church do something special every Easter. We call it the resurrection offering. And we take a step of faith and we give a special offering. It is a declaration of thanksgiving to God and a prophetic act that we believe God will make us whole. And our prayer requests, we believe God will answer. This year, the special offering will take place on March 17th and on March 24th, in all the services on those Sundays. I'm asking you now to begin to pray over what you believe God would want you to give. My wife and I are going to do that. We do it every year. Oftentimes, He will ask of us to give a very large gift, and He does so this year. We will do. But we also do something else. We take our envelope and we write down our prayer requests. But you know, God reads my envelopes, and I believe He will read yours. I want you to take a big step of faith. And in that step of faith, give a special offering. And in so doing, say with all your heart, "Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for touching my life." And believe that the things that you need from God, God will intervene. May God bless you this Easter, and may God use our church, King's, to be a blessing to the world. Hallelujah. Ñe kwaikuj aṃ envelope, kajjitōk ippān ajri rein, remaroñ in letok letok. Hallelujah. Ilo ad jutak ippān doon im itok ñan jeṃḷọkin iien in. Thank you. Ṃool kōn aṃ leḷọk. Nōbar eok Jisōs. Jouj im maroñ ke jutak ippān doon ilo ad. Hallelujah. Jen jar. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok, kotak peiū Irooj Jisōs. Lewōj aolepen family kein raar kobatok Irooj Anij. Seal e naan eo aṃ ilo būruōm, kōṃṃan bwe kōmin activate e. Kōjerbal ilo wiik in Irooj Anij ilo aolepen tarlepin am mour. Koṃṃool kōn ke ear jab jidik eok kōmin kobatok Irooj Anij ilo jọteen in rainin. Ak kwōj plan im karōk men otemjej ñan eṃṃan eo aṃ. Lewōj jān dik ñan rūtto aolep family kein ilo Northwest, Irooj Anij pād ippem. Lewōj rikaki ro aṃ bar juon alen pād ippāer eañ. Kōjparok eo aṃ ilo am naaj bar kōjepḷaaktok team eo ear ilọk Irooj Anij. Pād ippem ilo wiik in. Pād ippān aolepen ministry kein. Kōjerbal kōm Irooj Anij. Āinwōt jet ri tariṇae ilo raan kein āliktata, kōṃṃan bwe kōmin meram ñan aolepen kōboon in iaḷ ko, jikin jerbal ko, ak ilo marketplace ippān